Débuté depuis le 1er mars dernier, le mois de mars dédié aux activités de la femme a pris fin vendredi 31 mars 2017 à Lubumbashi. Pour échapper à l'adage mieux vaut tard que jamais, les mamas du CNC Congrès national congolais de l'honorable Pius Mwabilou, réunis au sein de la Ligue de mamas chapeautée par la camarade Mami Wangoy, ont organisé une matinée politique de change au cours de laquelle elles ont évalué les activités menées pendant ces mois, caractérisées par la sensibilisation des femmes et jeunes filles à l'âge de voter, de se faire enrôler et aussi à l'autoprise en charge responsable. Banafanyaka nini ni madifikulte kama banarangotaka ni bana yapataka je binafanyaka je peut-être huku kama ni badisi anojisha kama ni tumio kome na kapitali yako kama ni ya 10,000 francs ile inafanya nini inabashinda si tuko na ile mamoyen tutesi tunabasaidia pour que prochainement kwa angalia kazi yao inaendeka je banayua ile basaidia je sengine tunaenda kama ni kuma pori nyingine ya kwa chana tunakuta wale mama na baba walikalaka na makomersi ya mbalimbali petoto ni nani commerce moya kila mtu naye iko kujisha palwaki batesi banaungana wale mama bafiki bana kwa mtu banaanza kwa system petoto ya discours ndani kingulimba iko nasaidia porque ile huyu inakuwa ya mingi huyu inamsaidia anapandisha kapitali yake kesho wanafanya ya huyu na yeye anapandisha kesho kutakuwa la on pourra bien s'autonomiser. Maisha iko nguvu parfois ndio kusema sana kuendesha kufundisha watoto mais remarque inakuwa kuna conseil kwa ya kusema mama nyumba mtesi kwa baba eko na mwaya kidogo mais mko mwanamke na mwanaume bana preferia kutuma mwanaume kwa masomo mwanamke banamwacha kunyumba ile yote ni akili ya kusema mwanamke iko toujours chini ile tunapasha kuitosha makili yetu hata kwa mama tunapasha kuitosha le nani batoto banamuke bende na kwa masomo juu kama banenda kwa masomo banafunda ndio banakuwa ile compétence ya kusema banakuwa banani mais si elles ne vont pas kwa masomo batoto kutumika kazi ya wapi batatumika kazi ya wapi tunapasha kuwa na principe mwana maisha kama mie maisha yangu yote kwa ni mashamba faut pas que ma fille soit aussi ça ni essayer pour améliorer vie yake ye autrement na ye aliyo kuja sortir de façon ingine atatumikaka mnamna ingine hapana ba mama bengine tunabakutaka kwa kwenda kwa mashamba huko hapa mimi kwa kwa naliona mimi nafanya nayo nini au masomo mimi rishaka kwa naliona mimi nafanya nayo nini no tutume batoto mwanamke kwa masomo kama tunakuwa ba mingi beko instruite kama tunakuwa ba mingi beko formé utaona que vitenda kuchanger pole peut-être même avant 2030 peut-être qu'on atteindre l'objectif mais kama hakuna hivi bio on va arriver jusqu'en 2060 atuyafanya kitu tukupaka na débattre matin tukupaka tunachana non soyons ces femmes fortes courageuses hapana pas frustrées kumbele ya mwenzako parce qu'on a mama mimi anakuya yeye banamshusha kwa motoka wewe ulikuwa na yako ya transport ya nani unaeleona sasa unakuwa bule kumbele yake non ile tunapasha kuitosha mungito tutoshe frustration juu mama tesi kwa hata mtu iko nani yeye una idea fulani ya kuleta na hii ni idea yangu nitaba servir bali kunini mimi mwenyewe nika kama ni waje tout ça ikunetuacha kumkongo ole tuendelee tutoshe complexe ile complexe ya mama ile ya kusema mimi nilishusha kumbele ya mwenzangu njoo iko saa yulu mimi na shuka tubatie mbele bali ubache mbele paka bo sasa ne nous avance pas tunapasha kufanya nguvu ya kusema tuendelee kumbele tusaidiane mwakili tutumike hata mparti mwenyewe nous devons travailler atutumike kama tunaangalia vizuri shiba mama ba Lubumbashi ba c'est qu'est-ce qu'on a fait depuis tout rien toujours fani on n'a rien fait on est là comme ça donc tunapasha kufanya nguvu tutumike ba mama wanaonekana kwa sawa de mama de CNC on fait ceci les mamas de CNC on fait cela ndio ile tunapasha kufanya kama tunajisuffire na nani yetu hataanza kulombata transport tutaanza kurikuia kila mtu ashawasa mfuko wa mfuko transport yangu binendea nitalipa transport yangu mimi nakuzi ile ya kuya mtu kuna kwa idea kwa sema mimi naenda kule c'est parce que batalipia transport kama bali peyo c'est un problème tutabakia paka chini siku yote na tutakuwa saa nyingine tuna saa bale njubo bali ba facilitaka
Mon façon moi non ça partie bien tout kuna kuya na tout kuna fiatika tout kuna lipia tout kuna transport tout kuna kuya jusque là tout kuna tungali paka na ile bidii donc bidii ni courage kingali kwa kusema tuendelee kumbele un jour itakuyaka na shitu tutachekaka na shitu tutafura tout organiser en tant que maman tout organiser chez benyewe ma rencontre ilikuwa ya mingi tushishimamishie hapa pale tulipatia kikwembe non tuitafute autrement tukutane tena tuwaze vya kufanya qu'est-ce qu'on peut faire itaweza kutusaidia sheba mama ya CNC Katanga CNC Lubumbashi nini tunapasha kufanya pour que tu avances pour que na shitonekane tuwe na visibilité comme les autres femmes banaonekana banamke kama ni nini banamke kama ni nashie tufanye nguvu visibilité tushike kwa marche kuma défilé kama ni kuma feti kama non visibilité yetu ikwe mu action ni kazi ndio naoneshaka mtu que eko vraiment eko hapo ni kama hakuna kazi tutabakia vile toujours kumgongo ya benzetu faisons cet effort là tujiorganiser tuwe mkimwa tupataneni chaque fois hakuna mtu akwa kubeba bujito bwake aweke mwenzake pale mimi nakuya ni mama telo akulipa transport non kama iko hapo tunelipa mais pale unatoka kwa nyumba yako unaenda na ile mapendo ya parti deja ushauri transport yako sema mimi naenda na mapendo ya parti kama itakuwa yako ya kunyongezea ndio bataiongeza mais kuya mbele na ile mapendo ya parti yako sema mimi naenda hata mimi na dépenser transport yangu c'est pour le parti que je fais c'est pour mon avenir que je le fais parce que avenir ya kila mmoja atuijue tuwezi paka kama mseni huyu anajiretrouver leo anakuwa huku huyu anakuwa kule huyu anakuwa kule huyu anakuwa ministre huyu anakuwa député huyu anakuwa kama ni nani paka vile à partir ya nini ya parti inakuwa ilitunganisha alors ne soyons pas distraites tushukwe ba mama ba distraction tushukwe ba mama ba kulandiwa na mupila na kikwembe comme l'autre fois kukuta mama mwingine ye moya eko kuseni na kikwembe ya seni sana beba ye mwenyewe anaenda tena kudefile ku parti nyingine. C'est une honte pour une femme. Tu n'as pas chaque fois digne quand même ya mama. Kikwembe unekala kunyumba yako banakujaka kesho yote. Mais non, Dieu akupenda tu sema ubebe kikwembe ukabebe na kikwembe ya maparti ya kuachana. Unaweza kushinda kwa kwenda parce que unaenda kubeba mafashi ya mingi. Est-ce que siku yote mtanionyesha sema unavalaka ni kikwembe pa kutoka? Avant le 8 mars mnaweza kuvala kikwembe gani? Kikwembe bien. Et alors, sasa juu ya nini mtu ataka kulishusha heshima ya bumama wake juu ya kikwembe bumama aina kikwembe. Bumama aina kikwembe, bumama buku mukichwa. Ndio mko bumama kwetu. Kama unapita bana sentir ça vraiment maman alipita hapa. Unaendea kwa ça en tout cas par quoi maman. C'est ça être une mère, c'est ça être une maman. Mama anachungaka bujima. Donc mama iko na madomo ya Mungu alimpatia ile anapashwa kutumikisha maisha yake. Kuisaidia kubengine na bo. Bana j'y retrouver à partir yake. C'est ça que nous devons être kwetu kusense. Tufanye nguvu shebene tujipatie discipline. Kama ni shiku kani tutasema ni shiku yetu tunakutana. Kani paka ile lundi ni tunakutanaka shiku yote. Que ça soit comme ça. Chaque lundi au moins hapa bote mbele banaonekana hapa, baonekane. Kisha bengine banaanza kufanya nini? Kuongezeka. Et puis nous avons ce devoir là ya kuleta mama bengine. Tuko na ile devoir. Kama unafika unamkweshea kwa mwenzako unaona sense yetu hivi inakokota ba mama bengine na baba anafanya nini banashika ile yangu ya kuya na baba anakuya donc tunapaswa kubifanya hata quartier kama banaangalia mama wa sense sana tuna comportement yake tuna yeye yake ya busense parce que ni mama waje wa heshima ni mama anajiheshimisha anajiheshimia mbele yeye mwenyewe ana mama kufanya n'importe quoi donc kama banaangalia à travers les comportements yako déjà na mtafute ni watu wanafanya nini banakuwa banapata na nguvu ya kuaderea hata mimi nakuonesha mkwe muaderea kwa kwetu batangalia mbele kile wiko jo ile tunapasha kufanya nguvu sheba mama tujiweke kwa tujipane kwa tutumike mkono kwa mkono mtu mmoja sawa wizaka ta sheba sasa kile kama kitawala ndani shawa alors hakuna mtu hata moyo mtu iko aterita pasina mimi nitaweza kufanya kazi ngamushe sense bongo paka hivi tunakutana shebota jo sense na namuka
Dans une salle pleine comme un œuf, la présidente de Mama du CNC dans les Grands Katanga, Mami Wangoy, a appelé les participantes à prendre conscience et s'est lancée totalement dans la politique car, a-t-elle dit, sans la présence de la femme, pas d'espoir pour la réussite du système politique de la RDC. À la femme de ne pas baisser les bras, d'être toujours courageuse, de se prendre en charge parce que c'est elle d'abord la clé de la maison, la maman, le socle même de son foyer. Alors pour arriver à l'objectif que nous nous sommes donné cette année, c'est d'abord que la femme elle-même se prenne en charge, qu'elle travaille dur, qu'elle travaille vraiment dur pour arriver à atteindre l'objectif 50-50. Pas seulement la femme urbaine, la femme au bureau, mais la femme rurale aussi. Et la jeune fille aussi doit aller à l'école. Les filles doivent étudier, de ne pas aussi se laisser influencer parfois par les parents aussi qui découragent les filles. Même si vous n'étudiez pas, vous allez vous marier, il y aura quelqu'un qui prendra charge de vous. Non, ça on ne doit plus mettre ça dans la tête des filles. Il faut laisser les filles étudier pour arriver à cette compétitivité, parce que nous réclamons, mais parfois on nous traite d'incompétents, des compétentes. Alors nous devons laisser les filles aller à l'école, nous devons être courageuses, nous devons travailler dur pour atteindre notre objectif. Oui, c'est possible, avec détermination, avec volonté, avec courage, avec la bonne foi des hommes aussi, c'est possible. À toutes les femmes, comme je viens de vous le dire, soyez courageuses, ne soyez pas frustrées, ne soyez pas complexées, soyez fortes, allez de l'avant dans tout ce que vous faites comme activité, dans tout ce que vous êtes, allez de l'avant. S'en suivra une séance de remise à niveau de ses compagnons de lutte de Gabriel Nzeng et Pius Mwabilou sur le leadership féminin par le président urbain Dominique Kadisha, qui, par la même occasion, a au nom de sa hiérarchie clôturé les activités du mois de la femme au Congrès national congolais CNC. À toute la proposition, cela veut dire que tu n'as qu'à t'attendre maman wa CNC ou bien mototo wa CNC et n'a qu'à chomé pétum balabala. Batakubamba banakwaka mukasho utatwita sabule barupita bale barichoma patinel kuko wetu mwa barubamba ananita mnasema mon frère camarade je suis désolé, nous sommes pas de l'opposition tout comme majorité tunapata nini bien ndio faut tunaiwa pesa mwi parti unaingia tuko bangamboka chef kwa kumkombalisha kabila meshi tuko na mapuye kabila chef de l'état manda kisha fika kumwisho asha kutulanga sasa taorganize maeleksio machaguzi tuko na msindikiza paka pala tashirambo tuende kwa maeleksio yangu naisha mwingine ule mtavote ye huyu tunavote tunaendelea haina vile banduku no vile msifanye maerreur mumasite mumanili ukaingia mu mouvement mwa hivi uiwe bien ile mouvement itakupeleka mu prison utapita hatutapoya utasema barenyachiria atukwatirie tutakuacha mbele ushike vile mfimbo ya kabila na umaka tunapatana ndio sense tu kuna devise yetu ni justice égalité travail non nitasemea sana pa travail il faut tutumike pour que nchi iende mbele na kutumika haina paka sema shiboto tuko mabiro haina shiboto tuko mining hapana kila mtu eko na kazi ile anafanyaka nani sana kazi kila mtu ana kazi ile anafanyaka kana hata walimaka mashamba ni kazi mwingine alojishaka msoko ni kazi. C'est sous une ambiance de fête que la cérémonie a pris fin.